Ég fór að vinna við verkfræðideild Háskólans 1988 kom fljótlega í ljós að stúdentarnir höfðu mikinn áhuga á að vinna að hálendisvegum og almennri framtíðarsýn landið. Nýttist sú vinna mér vel sem efni í bækur mínar. Hér kemur sú fyrsta sem skrifuð við HÍ, Framtíðarsýn, Ísland á 21. öld, sem kom út hjá Fjölva 1991. Kortið í miðjunni sýnir meginhugmynd mína að bætur á vegakerfinu og lagning hálendisvega yrði undirstöðu atriði í nýju Íslandsskipulagi og byggðastefnu, en með góðum vegum hægt að veita lífsmagni á suðvesturhorninu út allt land. Vegna vinnu minnar á hálendisvega og með hálendisskipulagi gerði ég fyrsta svæðisskipulag þess með stúdentum mínum 1991. Frumgagn í þessari vinnu var fyrri kortlagning mín á náttúruvá á Íslandi. En það sem dekkst á þessu korti eru þeir staðir þar sem mest náttúruvá þjappast saman. Á grundvelli þessa kort mörkuðum við svæði sem henta best fyrir víðernisvæði og jafnframt gættum við að orkuríkustu svæðin, punktarnir, lentu ekki innan slíkra friðara svæða. En þessar sjónarmiða var lítið gætt þegar skipulag ríkisins og umhverfisráðuneytið settu vinnu af stað við svæðisskipulag miðhálendisins nokkrum árum seinna. En lítum á hvernig hugmyndum mínum að hálendisvegi tekið í fjölmiðlum. Hér fyrst brot úr frétt þar sem Ómar Ragnarsson hafði viðtal við mig við nærri snjólausan veg á Sprengisandi í nóvember 1991. Sprengisand fyrir aðeins 50 til 60 milljónir króna sem mun minna en menn hafa ætlað til þessar. Athygli að hálendisvegagerð hefur aukist að undanförnum vegna þess hve slíkir vegir myndu bylta mjög samgöngum milli landshluta og stytta stórlega vegalengdir milli þeirra. En spurningarnar eru einkum tvær. Í fyrsta lagi kostnaður af lagningu vegar og öðru lagi snjórinn á honum. Vegurinn sem vekur helst upp báðar þessar spurningar liggur frá Þórishósi að Hreysiskvísl og menn hafa gælt við það að þetta sé ódýr vegur og yrði jafnvel fær mest allt árið. Helgi Bjarnason, deildarverkfræðingur hjá Landsvirkjun. Okkar reynslutölur frá veginum frá Búrfelli inn í Kvíslaveitur eru þær að það kostar 500.000 króna á kílómetr að byggja varanlegan uppbygtan veg þessa leið. Og eftir þessum tölum þá myndi kosta sem sagt 50-60 milljónir króna að leggja vegnir í Bárðardal. Svo fremi sem efni til staðar við hliðina á vegstæðinu því að þessi vegur ýttur upp og efnið ekki aðkeyrt. En það regimunur á hvort að efnið til staðar við hliðina á veginum eða þarf að keyra efni í veginn. Við Sprengisans leið Hofsjökull þarna vinstra megin. Það aukt langt og norður og tiltölulega lítill snjór á kafla áður en fer að halla niður í Bárðardal. Það gildir enn frekar Kjalveg en Sprengisansleið að þar hefur verið snjóléttar á vetrum en menn hafa hylst til að halda. Hér horfum við upp með Hvítá norður á Kjöl, rúmum mánuði fyrir jól. Í hittet fyrra var snjóléttara á Kili en í lágsveitum á Suðurlandi og á flugvellinum við Kerlingafjöll hefur verið hægt að lenda langt framundir vor undanfarna vetur. Það virðist skipta sköpum hvort vegir eru upphækkaðir og liggja hátt. Vegurinn við Kvíslaveitur hefur verið auður að mestu leyti undanfarna vetur. Gervihnattamyndir sýna þetta vel. Til dæmis mynd sem Markús Á. Einarsson hefur af handahófi sett utan á kápu bókar sinnar veðurfar á Íslandi. Svona myndi má sjá langt fram eftir vetri og á vorin. Það sést að það dökk snjólaus renna norður Kjöl og einnig að snjólétt renna liggur norður Sprengisand og öræfin á Norðausturlandi eru alveg auð. Hugmyndir Trausta Valssonar byggja mjög á þessum staðreyndum. Það hins vegar nokkuð vindasamt á þessum slóðum og getur orðið mikið snjókóf eða blindar sem hamla getur ferðum manna þótt ekki séu snjóþyngsli. Að lausna því, hægt sé að rata eftir veginum og vegaröðnistæki gæti þá hangið á honum. Já, mér datt þetta nú bara í hug og hef borið það menn og það að setja ratara í bílana
og síðan radarspegla meðfram vegunum og þá sést á þessum skermi bara bókstaflega vegurinn bein lína framundan. Lítum á þær breytingar á fjarlægða hlutföllum og byggðaþróun sem svona hálendisvegur getur haft í för með sér. Nú skortir 115 km upp á að það sé upphleyptur vegur norður í Bárðardal, en vegum með bundnu slitlagi þarna norður yfir myndi kosta 500 milljónir króna. Með afleggjara niður í Eyjafjarðardal þá styttist leiðin frá Sigöldu til Akureyrar þrefalt verður 200 km, en nú hvorki meira en minna 584 km. Og byltingakendar hugmyndi Trausta Valssonar að byrja að vera veruleika með fjallahóteli sem á að rísa við Hreysiskvísl þarna rétt hjá. Þar verða byggðar virkjanabúðir Landsvirkjunar fyrir 5. og síðasta áfanga Kvíslaveitna. Og Landsvirkjunarmenn ljá máls á þessu að þeirri hugmynd að þessar búðir verði reistar sem þannig að geta fengið að standa áfram og sem nokkur svona fjallahótel. En mesti hlutin af því svæði sem Sprengisandsvegur og Kjalvegur liggja virðast vera betri en Steingrímsfjarðarheiði. Þetta Kvíslaveituvegur sem við erum að skoða hér. Hann svona nánast vetur eftir vetur. Það fengu margir hland fyrir hjartað á sínu tíma þegar Trausti setti fram hugmyndir sínar nauðsyn hraðbrauta, þvers og kruss hálendi Íslands og skildi engan undra. Ég spyr að lokum manninn með hugmyndirnar viðbrögðin. Fyrst þarna fyrir, 30 árum, að þá rákum mér bara upp gól og ég gerði nú svolítið að því og það ágætt þegar maður að kynna eitthvað óvinnilegt að ég bara setti það fram svona eins og ég væri að grínast. Allan 10. áratuginn vann ég að frekari hugmyndum framtíð vegagerð landsins, meðal annars með styrk frá vegagerð ríkisins. Vegagerðin gaf þessa stúdíur út í þessari bók. Hugmyndir vegi sem gætu þjónað ferðaiðnaðinum voru byggðar á kortlækningum minni á bestu ferðasvæðum á landinu, hér bestu göngusvæðum og hér þau svæði þar sem einna flestar auðlindir þjappast saman. 1997 lagði Skipulagsstofnun fram tillögu að svæðisskipulagi miðhálendisins sem einkenndist af miklum friðunaráformum. Mér og Birgi Jónssoni, samkennara mínum, leist svo illa á að við skrifum þessa bók á móti skipulaginu. Illu hilli hefur verið haldið áfram með þessar tillögur í svokallari landsskipulagsstefnu.